Seulama 75 thon, bèk lôn seubut 80 thon, karena Indonesia diakui oleh dunia internasional thon 50. Hai 27 Desember 1949 penyerahan kekuasaan RIS. Pakon lôn kheun 75 thon dikuasai lé Amerika? Karena Amerika di NKW Indonesia nyoe thon 49, thon 50. Karena nyan laporan dari Belanda nyang keudroe, nyan bentuk RIS, bèk salah. Ketika 75 thon mandum persoalan sumber daya alam, general resources kan, peukeumoh, peukeuminyeuk dan gas lagèe cok lé seumawé, nyan mandum Amerika cok. Exo, ExxonMobil, mandum perusahaan Freeport uroe nyoe mandum mantong. Man ketika Indonesia, peukeuh dalam kata jih meunoe, tidak baik-baik saja hubungan Amerika ngon Indonesia. Jadi, pat posisi Aceh merdeka, pat posisi Papua merdeka, dan pat posisi Maluku merdeka, dan pat posisi Jawa merdeka, Sunda merdeka, bukan lagèe merdeka mandum nyoe. Ketika Andrew, pertahanan dan kekuatan BRIS nyoe jeuet dihancurkan oleh perang, perang luar biasa, peukeuh perang proxy war, peukeuh perang, peukeuh perang ekonomi, peukeuh perang beutôi-beutôi perang real perang, akan pecah perang dunia ketiga nyoe taeu Andrew. Maka uroe nyoe mandum diplomat Aceh ci kalon. Dan bansa Aceh nyan keudroe ci kalon, ci seminarkan sigoe di universitas-universitas nyang na di Aceh. Khusus jih tentang perkembangan dunia yang menyangkut dengan kekuatan baru dunia ikheun BRIS dan kekuatan yang cukup kreueh ka menjadi polisi dunia adalah NATO. Nyoe na diseminarkan di universitas. Na dipeugét semacam konferensi-konferensi tentang seminar tentang peradaban dunia yang globalisasi uroe nyoe hana suatu. Maka le watèe tatanyong lagèe nyoe, peue harôh tajaweueb ngon peue? Pakriban jak peugét konferensi, pakriban jak peugét seminar tentang peradaban dunia, karena memang hana dibi peuluang lé Indonesia supaya ureueng intelektual nyang diatô nyan beujeuet lubôh, lieh-lieh lubôh awaknyan saja. Dan hana bahan untuk diceritakan geutanyoe. Karena konteks profesor doktor intelektual nyang na di Aceh nyan hanya sebatas, "Ya, Pak, ya, Pak, ABS, asal Bapak senang." Ibi tunjangan kan, tunjangan profesor baru 16 juta sibuleuen. Sama mandum profesor nyan digaji lé negara. Meunyoe tunjangan kepala dinas di Aceh nyan rab 20 juta sibuleuen. Kerja hanya urut-urut janggot, nyang na janggot, nyang hana janggot. Urut-urut ulèe, garu-garu ulèe, TikTok. Teumé péng 20 juta, nyang golom gaji, nyang golom proyek. Lambat. Jadi, nyang peuhabéh péng di Aceh nyan kon bansa Aceh, kon ureueng Aceh. Tapi keudroe nyang peuhabéh péng. Ha, gaji pegawai 70%, 30% silik laén, hana urusan ngon ureueng Aceh. Ureueng Aceh kan udép tradisional. Nyang toe laôt jak laôt, nyang toe blang jak blang, nyang toe bak u, bak u. Nyang ni nyang na peungeuh bak ureueng Aceh, u laôt peungeuh, bak u peungeuh, peukheun u glé peungeuh, u blang peungeuh, nyang laén mandum seupôt. Sampat. Sigoe-goe meunyoe na geujak keudè bak uroe Danyan atau uroe Rabu, uroe Sabtu, kan? Peungeuh sigoe watèe geuceurita peue soe nyang muka ubat, bèk taseubut na. Uma ayu si teungku nyang muka ubat, geubloe ubat hemaviton. Sabab ipeungeuh nyoe ka kreueh boh, ipeugah broker meunoe hana kreueh boh, ka maté boh. Sabab stres, ureueng Aceh nyan dipeusetres. Bèk lé tingkat ureueng gampông dipeusetres. Intelektual nyang jiseubut akademisi dan di dayah nyoe cukup stres. Nyoe peue teumé lom péng dana dayah. Sabab nyoe otsus Aceh 2027 ka habéh, mak ijok dayah nyoe. Nyang ka geupeugah Andri nyang ka na seminar muktamar masalah péng otsus. Hana lé jak peutupat lumpoe Nabi. Sabab nyang na carông bak peugah lumpoe, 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 lumpoe teupeu, ha? Meukiban Teungku Ibrahim, lumpoe Ibrahim geupeurintah Allah untuk geukeureubeuen aneuk Ismail. Kan nyan lam tiep dayah. Pokok jih teungku di Aceh uroe nyoe cerita maté saja dan cerita sejarah Nabi. Cerita nanggroe dipoh lé gob ureueng, dipoh ureueng nanggroe teuntang pakiban ureueng Aceh geumudép, kiban ureueng Aceh bèk sampai deuk, kiban ureueng Aceh bèk sampai meutem panéng, hana lé cerita nyan. Sabab nyang na cerita, cerita maté saja. Sabab geulakèe doa lé teungku nyang geucerita supaya ureueng Aceh hana peugah maté. Ma meunyoe ka lagèe nyoe tapeugah, kiban cara peugah jih? Ka geuteupeue ureueng Aceh si ka meutem panéng, pakiban cara tamita solusi di dalam muktamar ureueng-ureueng nyan. Nyang geujak beuet geujak sikula, nyang geupeuteupat ureueng udép, nyang geupeuteupat ureueng maté. Sabab tanyoe ka lheueh tajak beuet. Geupeugah-peugah lam maté nyan, pakon hana inovatif, kreativis, dan motivation itu, motivasi, inovatif, kreatif, create. Ha? Pakiban supaya geubela keupeuntengan ureueng Aceh nyan, Nyang udeb nyoe geupeuseulamat. Geupeuseulamat peue? Untuk jeuet tainvestasi Islam nyoe untuk menuju syurga kelak. Pakriban cara geutanyoe tatamong dalam syurga, sedangkan geutanyoe ureuëng gasien. Setiap ureuëng gasien nyan soe ngon kufur. Ka kufur ureuëng Aceh. Na geusadari peue hana nyang dang-dang di ateueh podium khutbah nyang geumé dakwah. Na lam ulée lheueh dakwah, nyoe amplop bri jok, 5 juta, 3 juta, 5 juta, 3 juta, 5 juta, 3 juta. Nyan saja nyang utai. Hana cerita lé ureuëng udeb, cerita ureuëng maté saja. Nyoe droeneuh watée geutanyong lé Nabi, peue sot, peue nyoe kiban, sejarah nyoe, sejarah jéh, ipok leumo, iko nyoe. Nyan ka lheueh tabeuet hidayah, ka lheueh tabeuet bak Quran mandum. Ci cerita saja keputusan Muktamar Aceh untuk mengembalikan Aceh menjadi daerah berdaulat ateueh nan ajaran Islam na. Supaya awak kah bék lé kacok nanggroe kamoe, bék lé ka yatu kamoe, bék lé kacok soe-soe ka pupung keudeh awak kamoe nyoe deuk na troe si awak kamoe ureuëng raya teungoh deuk. Na cerita ni. Ci cerita masalah kehidupan ekonomi bansa Aceh sigoe supaya ureuëng Aceh nyan bék teungoh meugreb mantong icong bau, bék teungoh meugreb mantong bak binéh krueng, teungoh geukheun dagoh nyang ureuëng inong jameun. Ha? Na teupeue dagoh? Hai jak krueng ateueh dagoh nyang meudomé udeueng lé kreng nyang jeuet geupiah sama ngon pajoh bu. Bu na. Ha, kreueh-kreueh meunan. Nyan geurok ie, hana kuah. Nyoe ka lagée nyoe situasi di Aceh mantong cerita. Lumpoe Nabi. Kon han jeuet, jeuet. Ha? Keu aneuk miet ubeuet-ubeuet. Pakon ureuëng nyoe dakwah di Aceh nyan meuribée meujuta geuh, tetapi hana menyelesaikan peukara Aceh, hana meutamah makmu ureuëng Aceh, tapi meutamah meutempaneng ureuëng Aceh. Pakon? Berarti hana berfungsi kan? Maka meunyoe gét nanggroe, meunyoe gét ulama dan teungku di sinan gét nanggroe nyan. Pakon ureuëng nyoe kacau Aceh? Berarti ureuëng nyan hana gét kan? Kan simpel cara nilai. Berarti na kerusakan moral, na kerusakan spiritual, na kerusakan agama di sinan. Sehingga ureuëng Aceh ureuëng nyoe ka meutem-tem payah plueng daerah Aceh. Tapi pakon Jawa jih udeb di Aceh? Karena awai hana cerita tanya, na cerita lam ulée hai. Rumoh ubena kajok keu lôn, baru kujak keudeh u Aceh. Oh, dua boh kama. Oh, 150 meter. Oh, selesai tu bayu dua thong tanggong. Kajak, kajak aju. Dipeugah program ai Pulo Jawa. Dipeusapat Jawa-Jawa gasien. Dikirém u Aceh, dikirém u Papua, dikirém u Kalimantan, dikirém keunoe, dikirém keudeh sampai u Lampung, ya, 100% ka Jawa. Kampung. Imana, nyan ijok lah ubat kreueh boh. Ka maneuk aju, ka maneuk aju. Ureuëng Aceh tapeumaté boh, tapeugah stres. Nah, hana cerita teuh nyan. Ha? Nyang penting teungku nyoe boh droe geupeugong, boh gob maté. Ha? Ha, nyang beureugu tu, aneuk dara nyang padum boh. Keu lhèe boh. Keu peue nyoe galom. Saboh tu teungku nyan paih peuet boh. Nyan kana nyang program lam utak awak nyan. Watèe tapeugah lagèe nyoe beungèh. Meunyoe boh gob beumaté, boh jih beucot. Nyoe inong gob beugasien, beu inong jih beulagak-lagak. Peue salah watèe tapeugah nyoe? Fakta kejadian Teungku meutuah. Ketika perjuangan Aceh dengan lahé limong boh ureueng di luwa, peue nyang terjadi? Berarti ketidakpercayaan di sinan, kan? Meunyoe na kesaling percaya, hana mungkin lahé limong boh. Nyoe lôn ploh bacut. Tapuliek bacut. Tetapi hana menghalangi geutanyoe para pejuang di Aceh bagian daripada tasupport meunyoe nyan gèt. Nyoe hana gèt, kon tanilai gèt hana gèt. Yang penting, ureueng Aceh lagèe tapeugah bunoe. Peujak Baitul Mal, peujak program Aceh Merdeka, peujak hak bansa Aceh, cerita. Hana peureulèe tayo tanyoe. Dai keu sipa-i jeuet tapeugah, "Hai, ho kamoe jak kan?" Ulôn tugaih bang, peue? Dinai. Oh, asai bèk kapoh-poh ureueng bah. Ha. Nyoe kamoe cok ureueng Aceh Merdeka. Tapi hana main poh, main peugah haba, cit ka duek nyang kupeugah haba. Ikah awak pane. Ai lôn awak teupie raya. Padum thon ka jeuet keu teuntra? Na 2 thon bang. Pat tugaih ureueng kon? Ai ken tueng seulamat ku. Oi Papua. Oh ciduk. Pupuk Papua ikah. Kita diskusi. Ayo, petugas negara, sabab kupajoh gaji bak gob. Nyan ka itikheun kalayan jih ka sadar. Meunyoe cerita pajoh gaji, inoe kubi gaji kah bak layu. Jeuet. Kiban cara bang? Kapreh ilèe. Nyoe kutelepon u Eropa deh. Kutanyong bak Teungku Pulan. Telepon lôn beutôi, nyoe kupeugah. Ha, padum gaji kah? 10 juta, 1 miliar kubayeue singoh. Teubiet. Sah mantong kan? Pakon sipa-i jih peuyakin keudroe nyang jih tapeuyakin? Jadi keyakinan saboh bangsa mencerdaskan kehidupan bangsanya ateueh keyakinan. Hana mungkin bangsa nyang cerdas tanpa keyakinan. Keyakinan nyan secara general. Kiban geukheun keyakinan? Phon keyakinan geutanyoe beragama, tapeucaya Allah, tapeucaya Nabi, tapeucaya Quran, peucaya Muhammad. Keyakinan nyang keudua bahwa Aceh nyan ata geutanyoe, ata nèk geutanyoe, pusaka geutanyoe, yakin tanyoe. Lheueh banmandum ka yakin geutanyoe. Ha? Yakin kepada Allah, yakin kepada Nabi, ka yakin kepada Quran, Karena kitab Allah, kalam Allah. Dan yakin bahwa Aceh nyan ata geutanyoe. Peue nyang peureulée sifeuet treuk? Tapeudong jamaah. Peue lheueh tapeudong jamaah? Lawan, lawan, and lawan.